nũkũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko na amwe ma ala tũkũmbanĩsye nĩmo aa. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwĩĩ wa Raila Odinga nĩwavika mũsyĩ kwake Bondo Siaya akathyũmũw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ. Doctor Victor Munyaka ekũlya nĩkĩ Kalonzo ũtananewa mwanya wa kũneena Nyayo Stadium ĩyo. Mũika Mombasa wĩasya ũkalilikana Raila Odinga ta mũtetei wa aki sya mwene nthĩ. Na Vincent Kawaya easya kĩkw'ũ na ti kĩtĩu Mashujaa yĩ Ũkamba kauntinĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye mwĩĩ wa mũtũtia Prime Minister wa tene Raila Amolo Odinga nĩwavikw'a mũsyĩnĩ kwake Bondo, kauntinĩ ya Siaya. Mwĩĩ ũũ umiw'e nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akw'ũ ya Lee Funeral Home mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na kũkuwa na ndeke ya jeshi mbaka Kisumu kĩwanzanĩ kya Mamboleo Stadium, vala ene nthĩ makwata mwanya wa kũũsisya. Ĩtina wa ũu, mwĩĩ ũũ nĩweekĩwa ndekenĩ ya jeshi yĩngĩ na kũtwaa mũsyĩ kwake Oponda Bondo, kauntinĩ ya Siaya, vala ũkathyũmũw'a ũtee wa ĩthe wake mũthenyanĩ wa ũnĩ kyathĩnĩ kĩla kĩkethĩwa kĩvikĩtwe nĩ andũ ma mũsyĩ na anyanya ma vakuvĩ. Robert. Savalĩ ya mũthya ya mũtũtia Raila Odinga yambĩĩsye nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Lee mũsyĩnĩ wa Ilovi, mwĩĩ wake ũyoswa nĩ ita na kũtwawa kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta, na vala woosiwe ĩngĩ nĩ ndeke ya ita ĩla ĩnengiwe ĩsyĩtwa yĩ mwanya Enigma 01. Ndeke ĩĩ ĩvikie kĩwanzanĩ kya ndeke kya Kisumu mwendonĩ wa saa 2 sya kĩoko na kũkwata ngethi ya kĩw'ũ kwonany'a ndaĩa kwa mũtũtia Raila Odinga, na vala mwĩĩ woosiwe ĩngĩ na ndeke mũthemba wa helikopta ya ita na kũtwawa kĩwanzanĩ kya Jomo Kenyatta kĩsionĩ kya Mamboleo, kauntinĩ ya Kisumu. Ene nthĩ vaa mayusũanĩa kwa wingĩ kũmũnenga ndaĩa sya mũthya, amwe moo maivinyĩĩka nĩ kĩmeto na kũlasimĩthya maovisa ma kũnengane ũtethyo kũlikĩlĩĩla, na ĩtina wa mboya nguvĩ, ene nthĩ mambĩĩsya ĩseso ya kwona mwĩĩ. Tutamaliza salama wa salmini bila shida yoyote. Nĩ ĩseso ĩla yathela saa 9 na ndatĩka 15 sya mũthenya, amwe ma ene nthĩ maikosa ĩvuso ya kwona mwĩĩ ũũ nĩ kana kũsũvĩa masaa o tondũ mĩvango yĩalanĩtw'e. Na hali kadhalika mipangilio yote ya kufuatilia matangazo haya mbashara moja kwa moja kutoka Bondo. Mwĩĩ ũũ nĩwooswa ĩngĩ nĩ ndeke ya ita na kũtwawa mũsyĩ kwake Oponda, kĩlĩonĩ mbunge kya Bondo, kaunti ya Siaya, ũvathũkanu na ũndũ wĩvangĩwe kũtwawa na ngalĩ, na vala ũkwĩkwatĩw'a kwĩkala ũtukũ mũima na andũ ma mũsyĩ wake, mbee wa mathiko kũtwaĩĩw'a kwĩ ũnĩ wa kyumwa, kũminũkĩlya savalĩ ya mũthya ya minista ũũ mũnene wa tene mũtũtia Raila Amolo Odinga, na vala makili ma ene nthĩ mausũanĩa nza wa mũsyĩ ũũ, mayenda kũnewa mwanya malike kwona mwĩĩ wake. Robert Mũtukũ, Vilingi wa Maũvoo. Musalia Mudavadi, mũnene wa maminista na ĩngĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, nĩwaumya ndaĩa syake sya mũthya kwa mũtũtia Prime Minister wa tene Raila Amolo Odinga kwa kũtwaa mĩthĩnzĩo ya ng'ombe mũthemba wa nzaũ kwake kũya Bondo, kauntinĩ ya Siaya. Nzaũ isu inenganĩtwe nĩ atumĩa ma Mũlembe kuma kauntinĩ sya ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Western, ta wonany'o wa ũmwe, ndaĩa na kũmeta mũtũtia Raila. Meshack. Kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ, atumĩa kauta ma mbaĩ ya Mbaluya nĩmatonyeleela mũsyĩ kwa Raila Odinga kũnengane ng'ombe ithi, ila maelesya ta mũthĩnzĩo wa kwonany'a ũũmwe na ndaĩa kwa mũtongoi ũla ũnaũngamĩte na ũlũmu kũtetea nthĩ ya Kenya. Tumefika hapa kwanza kuleta rambirambi zetu kutoka Western Province, the Luhya Nation, kuja kuungana na Wakenya wengine kutoa rambirambi zetu, kusema pole kwa jamii ya Raila Amolo Odinga. Mekĩte ngũa sya kĩthĩo, atumĩa aa nĩmanenganie ngethi sya ũkiakisyo, ng'ombe ithi katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ vandũ va mũnene wa maminista Musalia Mudavadi kwa mũsyĩ wa Raila Odinga. Sisi ni washemeji hapa, na tukifika hapa tumeleta ng'ombe sita. Hii ng'ombe sita ni moja kutoka kwa kaunti zetu tano za Western Province na moja ya binafsi ya Prime Cabinet Secretary. Tuko na dume kutoka Vihiga, dume kutoka Kakamega, dume kutoka Bungoma na dume kutoka Busia na Trans Nzoia. Hizo ni dume tano tumeleta hapa kuonyesha uhusiano wa sisi Waluhya na watu wa Nyanza. Na pia tuko na uhusiano kubwa kati ya the late Raila Amolo Odinga na Prime Cabinet Secretary. Ũla wathokya mĩthĩnzĩo ĩno vandũ va mũsyĩ wa Raila nĩ mũyumbe wa Bondo, Gideon Ochanda, na atumĩa angĩ ma mbaĩ ya Nzaluo ala meũmbanĩte mũsyĩ kwa Raila. Tumekuja kwa mambo ya Ugwambo. Amesaidia Waluhya kwa njia mingi. Ndio inatumikana sisi. Tumekuja hapa. Tunasherehekea na nyinyi. Tuko pamoja. Ugwambo ni mtu yetu. Mungu amuweke pahali pazuri. Ala angĩ manengane syĩndũ kana kũvika mũsyĩnĩ kwa Raila nĩ vamwe na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, ũla wanengane ng'ombe 15 na makunia 15 ma mbemba, na mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa, ũla nake wavika kũtwaĩsya kĩthĩo kya kũmeta mũsyĩ wa Raila. Mũtongoi TV, nĩĩtawa Nzei Meshack wa David. Mawoni me kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũkĩlw'a nĩ ene nthĩ na atongoi va Ũkamba ũkonĩa kĩko kya mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũtanaĩsa kũnewa ũthei wa kũneena na ene nthĩ kyathĩnĩ kya mboya kĩwanzanĩ kya Nyayo mũthenyanĩ wa ĩyoo wa oyu mĩtũkĩ kumya woni wake nĩ ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masaku, Doctor Vincent Munyaka, kana Victor Munyaka, ũla ũkũelesya kana kĩko kyu nĩ kya kĩvũthya kwa mũtongoi ũsu wa Wiper na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei ala matanaanewa ĩvuso ya kũneena na ĩkomano kĩwanzanĩ kya Nyayo. Dan. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũvatwa ĩvuso ya ũneena kyathĩnĩ kĩla kĩtwaĩwe kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium, yu mawoni me kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũkĩlw'a ĩũlũ wa kĩko kĩu. It's unfortunate because it's a state funeral. They should actually have recognized the official opposition. Wa oyu mĩtũkĩ nĩ Doctor Victor Munyaka, ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masaku, na ũla waelesya kana kyu nĩ kĩvũthya kwa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, ndamũkũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto aeke kwonany'a kĩvũthya kwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Wewe endelea kudharau Kalonzo Musyoka, lakini siku moja utamsalimia kwa heshima. Siku moja utamsalimia kwa heshima. Kalonzo amekuwa deputy running mate wa Raila for 15 years, three terms, actually twice, na third time akapatiana Martha Karua akawa deputy, lakini Kalonzo akamsupport, Wakamba wote wakampatia kura. Lakini pale stadium, Nyayo Stadium, alikatazwa hata kupeana pole zake. Hiyo ni madharau ya hali ya juu. I only equate that na ile madharau aliitwa afanyishwe na interview. Kwa hivyo mimi nasema heshima si utumwa. Wa ĩvindanĩ yu, Doctor Victor Munyaka ndaneenea mbee wa wanda ũmbanonĩ ũmwe ũla watwaiwe Mumbuni North nĩwakosoa vanene ũsumbĩ wa oyu wa Kenya Kwanza. William Ruto, unajua mimi nilimwacha. Na nilimwacha kwa sababu ya hizo tabia zake. Sana sana tabia za kuua watoto wetu. Kamwana kala ketawa Rex Masai, kowaiwe kambe, nĩ ka kwakwa village. Kangĩ ketawa Mutisya, kava ya Kĩsikini, no ka village kwakwa. Kangĩ keva Ng'ang'eta, ka kĩveti kĩtawa Mũtheu, ketawa Teddy, nĩndĩ kaumie sivitalĩ, kana avĩtũka kanangwa kũũmaa kĩla kĩndũ kyonthe, lakini kavoie kwa vinya wa Ngai. Nyie o nakwa nĩnavĩtĩie kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ. Ngalĩ yakwa Range Rover ĩnakũniwe isasi itatũ. IPOA ĩnaumisye isasi ilĩ ngalĩnĩ yakwa. Kĩla kĩngĩ kyo ngalĩnĩ yakwa, o na kĩte kyumye. Nĩkwatya mavundi ĩla metha maili ve ngalĩ iw'o menza kũtembewanga na vinde nĩ maumye. Kwoou ĩ, nyie ndyaumaniwe na mũndũ ũũ. Ndikwasya ĩ, ũsumbĩ ũyũ, yaani Ngai nĩwaumanĩte ũsumbĩ ũũ. Ya nũndũ thĩna ũla wĩ Kenya, it is too much. Na ĩmwĩsĩ, nyie ndiendete ũneena ũvũngũ kana ata. Nĩnĩsĩ nĩwĩw'aa woo nũndũ ĩla wooie syana, na anenga wĩa, nalea wĩa wake. Nũnendaa nakwa kũmbatĩĩa. Nũndũ nũnonie namũlea, nũkie kwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na ĩndĩ Kalonzo ko tũmũkwate. Nĩmwĩsĩ ũu? Na Kalonzo ko nũkwatĩtwe. Twĩna Riggy G, twĩna Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembeya, na Kenya yonthe nĩ Kalonzo versus Ruto. Ũu ũũka ĩvinda ĩla namo ene nthĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ na kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkany'o maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ moo maikosoa ĩtambya yu ya mũtongoi wa kyama kya Wiper kũema kũnewa ĩvuso ya ũneena nthĩnĩ wa kyathĩ kyu kĩla kĩtwaĩwe mũthanĩ wa ĩyoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Amwe ma amũika kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmaweta kana makalilikana mũtũtia Raila Odinga ta mũtongoi ũneyumĩtye kũkitĩa aki na kũmĩkosoa silikalĩ kavindanĩ kala ĩkwenda kũvĩtũkĩthya mĩao ya kũmumĩsya mwene nthĩ mũika. Ũũ yu nĩwaweta kana Raila nĩwatia mwanya mũnene vaa Kenya, maikũlya atongoi ma kĩũteti kwosa ngelekany'o ya Raila na kũete mũuo na ngwatanĩo vaa Kenya. Angelina. Maineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya, amũika aa nĩmaweta kana yu Raila Odinga nĩwatia yanya ĩnene maũndũnĩ meũkonĩa ũteti na kũkitĩa mavata ma Akenya, vala yu makũlya ndongoi ila syatw'e kwosa ngelekany'o ya Raila Odinga. Raila, yani tuko na huzuni sana sisi watu wa Mombasa tuna huzuni, yani tuko na nini hiyo kilio nyingi sana. Raila ametusaidia sana, kwanza kama kuja zawadi nini, kuna vitu ametufanyia vingi kama sisi wakaaji wa Mombasa huku. Raila alikuwa kuja kama mtaani kwetu huku, kama kulikuwa kuna vita nini, kuna wakubwa wetu, yeye wakuja watuliza. Yani Raila alikuwa kama ni baba. Sasa sisi tuna kilio sana kusikia ati nini, lakini twaomba tu yani ije itokee tu amani tu, watu watulie tu, bora tu, hata kama ilikuwa sijui nini, kutakuwa na vurugu, si twaomba tu amani itokee. Na yule nitamkumbuka Raila kama vijana wa Mombasa, tutamkumbuka kama mtu alitupigania nchi kwa siku ile, siku hatukuwa na any democracy, alitupatia nchi na democracy, alitupatia democracy ya Kenya, akatuandikia vizuri, na saa hizi tuna huzuni sana, tumempoteza kama mavijana wa Mombasa. Na tunaomba Mungu amlaze pahali pema peponi, ajue huyu alikuwa mchapakazi na alikuwa mtu wa watu. Nĩmakũweta kana yu makamũlilikana kwa mũũngamo wake wa kũmatetea ene nthĩ na kũmĩkosoa silikalĩ kavindanĩ kala ĩnekalaa ta ĩkũvĩtũkĩthya maũndũ matonya ũmũũmĩsya mwene nthĩ. Because yani twaomba tu mfuate tu nyayo zake juu yeye alikuwa mtu wa amani, alikuwa hapendi vita, yani alikuwa mtu wa watu, yeye ndo baba na yeye alikuwa baba wetu. Sasa mfuate tu nyayo zake, msichukulie ati venye yeye ati hayuko sahihi, sasa mkachukua yani nyinyi ndo wenye mwajiweka, sasa ndo kila kitu mwataka, yani fuateni venye alikuwa, yani hiyo ndo mimi naweza sema, yani. Wakubwa, hata kama Raila sasa ndo alikuwa atuliza vitu vingi kama vita nini, akikuja ma-Gen Z nini, yani ilikuwa kila kitu, amani zilikuwa sana. Si twashukuru tu, lakini twaomba watu wakuwe tu na amani sahi. Yu nĩmakũlya ene nthĩ na mũno mũno amũika kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa na kwĩsianĩa na ithokoo vala yu mathingĩlĩĩla atongoi kũmethukĩĩsya ene nthĩ ũndũ vatonyeka nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee na kũkwatĩkana kwa mũuo na ngwatanĩo ĩla Raila Odinga ũnaĩnengete ĩvuso yĩ mwanya. Raila alikuwa mtu wa ukweli, alikuwa ni mtu anapenda haki. Anapenda haki, alikuwa anapigania vijana wapate kazi, wanawake wapate haki zao na kila kitu, na afu hakutaka any dictatorship in this country. Dictatorship hakuna saizi. Saizi mzee amekufa, lakini tunaona mabills zingine, bills zimesainiwa siku ya kifo yake. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Atumĩa ma mbaĩ ya Kiambu nĩmamũweta mũtũtia Raila Odinga ta mũtongoi ũnaĩ na vata na kũkita demokrasia na haki sya mwene nthĩ. Matongoew'e nĩ ũla waĩ mũyumbe wa tene wa kĩlio mbunge kya Runyenjes, Njeru Kathangu, nĩ atumĩa aa measya kana Raila nũnaseũvisye ũtongoi na ũteti mwaĩlu vaa Kenya myakanĩ yake yonthe ya ũteti, ũteti ũla ũnatumaa silikalĩ ĩnenga ndaĩa haki sya mwene nthĩ. I have looked at the political landscape in Kenya and tried to see whether there could be a man who could match the abilities of Raila. I can't find one unless in time one or two happen to rise. So we might miss a man of Raila's caliber for a long time in Kenya. Raila has been great because he has been the icon of democracy in Kenya. In fact, Raila was a social democrat. Raila used to interact with the big and small, with the big people and ordinary people. He also fought for the democratic space in Kenya. Have admired the energy, the sheer energy and the determination that is characteristic of our late hero, Raila Amolo Odinga, and the way he has been able to mobilize and to inspire his people and many other people, so that when he brings up a cause, everyone is willing to join in and spend energy on achieving that. Kwetu tulikuwa tunamuita Raila Tinga Odinga, because when in the first place he wanted to change things, he moved from his party, LDP, I think, to KANU, where he became the KANU Secretary General. I was in parliament with Raila, and I asked him where Joe Omino then was, and Peter Castro Aringo, and James Orengo, who is still alive and governor of Siaya. I asked him, "My brother, how do you move to KANU when we are actually fighting so hard against it?" Na akanijibu kwa lugha ya Kiswahili, "Mtumishi, wacha niende nigongane na miamba wa siasa." Na ni kweli alienda akagongana na miamba wa siasa, na watu wakasema, "Jogoo atakarangwa na kumezwa na trakta." Amũika vaa Kenya nĩmakũlw'a kwĩvathana na mĩtuo ya kũlua nduthi ĩvindanĩ ya kũkitĩa aki syoo, ĩndĩ meke ũu kwa nzĩa ya demokrasia kumana na amũika kwĩthĩwa mayũawa ĩla mekũkitĩa aki syoo. Ũu waneenwa nĩ ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, vala aweta kĩla kĩnakũsĩĩwa kĩwanzanĩ kya ndeke, mawakonĩ ma mbunge vamwe na kĩwanza kya Kasarani syathĩnĩ sya kwona mwĩĩ wa mũtũtia Raila Odinga, vala amwe ma amũika manatiiwe nĩ thayũ na angĩ kũũmĩa ũte wa kwendeesya, na ve na vata wa amũika kwĩthĩwa na mwĩkalo mũseo. Nĩosa mwanya ũũ nĩtũme ngethi sya ũkiakisyo kwa Aida wa Raila na family yake yonthe na fraternity ya ODM na Kenyans kwa jumla. Nĩ mose ngethi sya ũkiakisyo syakwa. Na ndyasya kana ĩvindanĩ yĩĩ ya kũomboleza Raila, nũseo Akenya maketha na mũuo, nĩ kana tũtonye ũmumaasya na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Andũ ma mũika kana ũtongoi ndwosawa na kĩthũi, ũtongoi wosawa na kura, na ũtongoi ũtongoaw'a na democracy. Kwondũ ũu nĩnonie mamũika amwe meeka maũndũ mate maseo kĩwanzanĩ, na nĩmakũlya o kwa ndaĩa nĩ kana amũika mamanye kana ũtongoi ũkĩtaa kwoswa na mũtalatala, na nĩmaĩle o kũnengae syathĩ ndaĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kana kũkethĩwa kũte na ngambathĩ. Na mũno mũno yu ala maendete Kisumo, nĩngũmakũlya membwe na mwĩkalo mũseo, nĩ kana wĩthĩe mainathi ũthĩny'a andũ ala angĩ. Na nĩngũkũlya o naitũ twose example ya ngwatanĩo ĩla twonie na community ĩsu ya Nzaluo, naitũ Akamba twaĩle ũkwata ũu, na tũikwata mũtongoi witũ Kalonzo Musyoka moko, nũndũ yu ĩvinda yake nayo nĩyũkie ya kũtongosya opposition, nũndũ manatongoetye na Raila, na yu Raila ndevo, kwondũ kamwanya kau Nyie nĩona kala katiiwe yu nĩ ka Kalonzo oselele, nĩ kana atwonie mwelekeo, nĩasya nĩ mũvea. Kĩla kĩngĩ, nĩngwenda ũtũngĩa mũvea IEBC nũndũ wa kwambĩĩa kũandĩkĩthya andũ kura, lakini still ve youth yingĩ yĩteyĩandĩkĩthĩtye na measya maina ivandĩ. Kwondũ ũu youth ala mate na ivandĩ, osai ivandĩ na mũyĩyĩandĩkĩthya, na tũineena na wasya ũmwe ta Mũkamba. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkũka. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, tũendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls, wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya anyanya ma Mũsumbĩ Doctor William Ruto kuma Ũkambanĩ maleana na maũvoo ala mekũnyaĩĩka kana sikũkũ ya Mashujaa ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩwa mũsyĩnĩ wa Kitui mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya nĩteiwe. Mũtongoi wa matongoi nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya. Atongoi aa measya kyathĩ kĩĩ ĩngĩ kĩkw'o na nĩkĩũtũmĩka kũmũnenga ndaĩa Raila Odinga ta ũmwe wa ashujaa ma nthĩ ya Kenya. Joseph. Ndongoi ii sya mũlengo wa Kenya Kwanza kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba itongoew'e nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Kawaya nĩsyaĩvee vaasa nzeke sya kana sikũkũ ĩla ĩnavanĩwe ũtaanĩ wa vaa Ũkamba kaũndinĩ ya Kitui kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe ya Mashujaa Day nĩteiwe nũndũ wa kwamba ũnenga ndaĩa ndongoi ya ODM Raila Odinga, maiweta kana sikũkũ ĩĩ yĩ ũkw'o na President ũkatũmĩa ĩvuso yu kũmũtambũa mũtongoi ũũ wa ODM mũtũtia Raila Odinga ta ĩmwe sya ngũmbaũ nene vaa Kenya. Ve andũ noonie social media mayasya kũi kyathĩ, kana mayasya Mashujaa Day ndĩ kw'o. Na twooka vaa ũmũnthĩ kenda tũmũtavye kana Mashujaa Day is on. na yĩ vo kũlingana na mĩvango, nũndũ Mashujaa Day nĩ mũthenya wa kĩkatiba, nĩ mũthenya wa kĩsheria, na nĩ mũthenya ũtatonya kũtea. Mũthenya nĩ wa vata zaidi, even more than ever before, nũndũ ũmwe katika mashujaa ala mesĩkĩe Kenya vyũ nĩ Raila Amolo Odinga. Na ĩndĩ ve vata zaidi even kũka even kwa wingĩ kenda wĩse kwĩthĩa also katika extension ya mourning yitũ nĩtwa recognize shujaa ũsu ũnatũtie. Ĩngĩ Kawaya nĩwongela kũweta ene nthĩ ma Ũkamba ta makatũmĩa mũthenya ũsu kũmũtanĩa Mũsumbĩ William Ruto ta ngũmbaũ nũndũ wa maendeeo ala ũetete vaa Ũkamba, ĩtina wa kwĩtha Ũkamba ũtilĩtwe ĩtina myaka mingĩ kĩ-maendeeo. Mashujaa Day ĩĩ twĩ nayo vaa Ũkambanĩ witũ, twĩmĩsherehekea, tũmũthokye Mũsumbĩ. O twĩsĩ nĩ ĩvinda ya mourning, lakini tũmũsherehekee ta ngũmbaũ yitũ ĩla ĩtũamũkĩisye maũndũ ma malelũ Ũkambanĩ witũ. Na kwoou kwa Akamba maitũ, mũikethukĩĩsye mũndũ ũkũmwĩa kana kũi Mashujaa ĩkw'o, umaalai vyũ, na mumaala ũndũ mũtaaumaala before. Mũũke tũkwatane ithyonthe tũmũthokye Mũsumbĩ witũ. Na nũndũ nĩmwĩsĩ kana twĩna programs ingĩ ila siendee Kitui, kwa mfano vala twĩthĩwa na celebration ii nĩ Thookwe Stadium. Kawaya nĩwaumbũla ta mamweteelete President ũndũ vaĩlĩte, aiweta andũ 10,000 ta mombanĩtw'e kaũntĩ isu sitatũ sya Ũkamba kũka kũsherekea na President Ruto, ũndũ ũmwe na kũmwony'a wendo. Na mĩvango is on top gear, na twĩ vaa nũndũ wa kũfinalize maũndũ asu onthe ala makonanĩtye na Mashujaa Day, na kwĩyũmbanĩsya kũmũthokya Mũsumbĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nzĩa ya ndaĩa na nzĩa ya mwanya, nũndũ Mũsumbĩ ũũ nĩwonanĩtye kana ena interest na Ũkamba, and kwitũ ta Akamba, he is going to be also a shujaa. Eatĩanĩte na mbunge Rachel Kaki wa Kitui South, Fabian Chule wa Kangundo, Joshua Mwalyo wa Masinga, katĩ wa atongoi angĩ, evo spika wa kaũntĩ ya Kitui Kinengo Katisya. Joseph Kĩthenge, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ĩvindanĩ yĩĩ, maũndũ ma sitima maendee na kũtw'a mbee kyathĩnĩ kya kũtanĩa Mashujaa kaũntĩnĩ ya Kitui. Kaũntĩ ĩno nĩyosete matambya me mwanya kũĩkĩĩthya kana kĩla mũsyĩ nĩwakwata mwaki wa sitima. Kwĩanana na minista wa mawĩthyũlũlũko na mwaki kaũntĩnĩ ĩno, Richard Mwendandũ, kaũntĩ ĩno yĩendee kũthũkũma na ene ianda me kĩvathũkany'o kũthanthaangya mwaki wa sitima na ũla wa sola, o na kwĩthĩwa methũkũma na budget nini. Onesmus. Mwaki wa sitima nũendee kwĩthĩa wĩ kĩtuĩ kĩnene katika agenda sya maendeeo sya silikalĩ ya kaũntĩ, vala silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ĩkĩte kĩthito kyayo kya kũĩkĩĩthya kana kĩla kĩsio nĩkyakwata kyeni kwĩsĩla ngwatanĩo na ĩshirika ya REREC. Kaũntĩ nĩyambĩĩsye mĩradi kadhaa ya mwaki kwĩsĩla sua, ĩla ĩlengete ndũa ila ite na mwaki wa sitima. Tũendee na kũkwatana na REREC, na twĩna ĩla ĩtawa MOU kana maeleano na REREC. Twĩkĩte mbesa vo ĩla ĩtawa shilingi kwa shilingi, namo mekĩe nĩ kenda twĩthĩe nĩtwakalatanga kũvikĩsya andũ maitũ sitima. Na oyu ve project ila tũvanĩĩe, na nĩtũũsyoka kaũntĩ ĩkĩe mbesa ingĩ, tũvanĩe ingĩ nĩ kenda mwaki ũvikĩe andũ kũla ũtavikĩte. Minista Richard Mwendandũ nĩwasya kana ona kwĩthĩa vena maũmũ ma mbanjeti ya kaũntĩ kwĩthĩa ĩ nini, nĩmakwĩka kĩu na kĩthito kyoo nĩkĩkũendeea kũĩkĩĩthya nĩkyanyaĩĩkya mwaki wa sitima. Aielesya kũkwatĩkana kwa mwaki kũkokĩlya ũkwati na kũtwaĩsya viasala nini vamwe na kĩsomo kaũntĩnĩ ya Kitui. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana mwaki wa sitima wetaa maũndũ maingĩ, nĩw'o mwamba ũla mũnene wa maendeeo. Nũndũ ethĩwa ve andũ meũvĩvya matilĩsya, mĩango, kyeni kya security and so on, nĩ mwaki wa sitima, ona mĩsyĩ kwenyu. Ĩndĩ wasisya ũnene wa nthĩ yitũ, ũnanthau wa nthĩ ya Kitui County nĩ mũnene mũno, na kwĩ kũndũ kũasa kũtanamba ũvika sitima. Kaũntĩ kũndũ kũu kwĩ ĩlũ ĩendee na kũkombaini, kwongeleela kana kũkwatany'a kũete sola. Nĩtwĩthĩĩtwe tũkĩkĩa sola ĩla twĩtaa mulika mwizi, nĩ kenda masoko maitũ na mĩsyĩ wĩse kwĩthĩa security nĩ nzeango. O na wĩ o vo, nũmew'ĩte na kwĩ ikundi ya KETRACO kũĩkĩĩthya nĩyongela substation sya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima Kitui, vala ũkũweta kana substation ilĩ ila syĩthĩĩtwe syĩnyaĩĩkya mwaki kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ nini mũno na kũtuma mwaki wĩthĩwa wĩ mũnini isionĩ imwe, vala ũweta kana kĩĩ kĩkatetheesya kũkĩlya wingĩ wa sitima na kũete ũthũkũmi mũseo kwĩ ene nthĩ, kwĩanana na kĩeleelo kya nthĩ kya kũĩkĩĩthya kana kĩla Mũkenya ena mwaki wa sitima. Twonete ta kaũntĩ, Sitima ĩkethwa yĩ kw'o, lakini nĩvoangaa mũno kana ĩtilĩkaa masaa mangĩ ĩthi. Kĩu mbee nĩkyeetawe nĩ syĩndũ twĩtaa substations syĩthwa syĩ vaasa. Substation nĩ ĩla station ĩseũvasw'a yosaa mwaki ũkĩsa kwĩthĩa nĩkwaa mwaki, na ĩ vaasa na ene nzĩ, wĩsaa kwĩthĩa kũũya kwaasa. Ĩla kweethĩwa mbua kana kĩseve kana o kĩndũ kanini, mwaki nĩwathi masaa maingĩ. Nĩtũendee na kũneena na andũ ma power ala tũthũkũmaa namo nesa na serikali nene, nĩ kenda Kitui yĩthĩe kwĩthĩa nĩ ta yongelangwa substation mbingĩ. Nũndũ wasisya ta Mũtomo, kana area sya Mũtomo, substation ĩla ĩvakuvĩ ngwasya na kuma Kĩndũ, kĩu nĩ kĩlungu kĩ vaasa mũno. Wasisya Kitui substation ila twĩ nasyo nĩ ilĩ. Ve ĩmwe ĩ Mwingĩ, ĩkwatĩwe vandũ ya Mwingĩ o vu vakuvĩ na Tia, na ve ĩngĩ ĩ vaa vakuvĩ na Matinyanĩ. Na yu substation ta ĩsu ĩkĩwa nĩ ĩkũstabilize mwaki ũũthi kũndũ ta Endau, kana ũthi kũndũ ta Mũtha kũũya mũthya, kana ũthi vandũ ta Mũi ĩ vaasa, kana ũthi vandũ ta Syĩkũrũ. Nĩ wendi witũ, na nĩkyo kĩeleelo kitũ kwenda kũneena, kwĩthwa nĩtwaneena kwa kũeleanwa na power na KETRA kũndũ ta Syĩkũrũ, Kyuso ũkĩthĩa ve substation. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma Sabaki kũya Athi River sub-county-nĩ ya Mavoko nĩmakany'a ateti ma ikali sya ũteti kana kwĩkũna kĩthũi kwa maendeeo ala ene nthĩ aa matwaĩsye kĩsionĩ kĩĩ. Ekali aa measya kana nĩmanasanĩw'e mũno kwona amwe ma ateti mayenda kwasya amwe ma maendeeo ala ene nthĩ aa manetisye kuma kwa mũvĩa wa malelũ wa KURA na wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ maendeeo moo mayasya mĩlati ĩno yumanĩte na kĩthito kyoo ta ene nthĩ. The community, we didn't have roads in this place, and we continuously suffered the effects of dust, the effects of high maintenance costs of also of our cars, and together with that, I mean, our children also were affected because of the poor state of roads within Sabaki. But we went to knocking at the county. The county came in, and as we speak today, this is a partnership project between the county government of Machakos, courtesy of Her Excellency the Governor, and the residents of Sabaki. As you go up, you will get, there's a road we have named Church Road, where we started a project of doing cobblestones. Through the effort of the residents and the support from Her Excellency. The cabros which you are seeing today, which we are receiving, we are very delighted to say that this is the hand of the governor of Machakos County. Together with that, we are seeing road curbs that are being delivered today. And again, that is the hand of the governor of Machakos County. And I want to confirm that this is the first time within our stay in Sabaki where we have seen a government working closely with us. We have had other leaders around for over 15 years. Somebody is elected and we have never seen them in Sabaki. But within a few years, I think three now, since the governor came to the office, we have seen her around, not once, not twice. Meaning that if we continue with this kind of partnership, Sabaki is going to be transformed well. And this is the kind of development which we are seeking, not empty politics. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, ũũ ũngĩ nĩ Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.